Четыре. Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр күөнэ көҕөччөр ааттаах, күүстээх-уохтаах күн күндү бухатыыр. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа таҕыс дойдуга сураҕырбыт. Аны истэн саҕаруу содуомнаах халлаан улаатыгар уохтаах Суордайа Хара бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа, туспаан халар буолан, тоҕо тыллан кэлэн, тамараан тойон ханхууда хатыны иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан, адаарыс гынан көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирин килэҥҥэтэн, тордохтоох ньуурун ньолоҥнотон, аам-дьаам айаҕын аатан айдаара хаатыы турда: «Арчаалы, артатайаҕалаһар, этэр тылбын истин эрэ, Сандаара Куону анаммытым ыраатта Үлэспитим эр буолла, онон сибэкки курдук симээн, таба курдук таҕыннаран, аҕалаах сун эрэ биэрбэт буоллаххытына халыҥ тириитэ хайытыам, хаарыа хааҥҥытын тоҕуҥ диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстүлэр, хотуҥҥа куоттулар. Адьарай уола Сандаара Куону уоран-талаан илдьэ барда, соҕуруу халаан улаҕатын диэки сурулуу көтө турда. Ыыһый, ыыһый, ыыһыйбыһын, ааһы, ааһы, Аһайбыһын айбыт аҕам иппитиэһэм быдан дьылга Аан дойду алаһа дьиэм быдан дьылга простыларым Түгэх дойду түөкүнэ Суордайа хара бухатыыр уоран-талан илдьэ барда Ыһый, ыһый, ыһыйбаһын, аһы, аһы, аһайбаһын диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраатан сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хамнуо томороон тойон ханхууда хотун уолуйбуттара ааһан сорукка сыччар сорук боҕуруоҕу ыгыран ылан суордах биэрдилэр. Дьэһэ баһа дьэһэ баһа Саһаруһук баһылуур уоһау иһи иһит эһэрэһэ Наһаа Мантан арҕаа диэки киэҥ кэм-кэмэ Эбэ Хотуҥҥа Арту дойду оҕолорун халыҥ хаххата буолуохтаах, күүстээх-уохтаах күн күндү Тиийэн этэ баар-суох кыыспытын Сандаара Куун абааһы уолуттан быһаан таһаардым Аны истэн оҕонньор суоруллубат суордаҕы биэрэ олордо, сорукка сылдьар сорук боҕуруол аны ыйытта да, соҕуруу халлаан улаатын диэки субурута суурда турда. Кини киһи киэҥ кэм-кэмэ эбэҕэ тиийэн, күүстээх-уохтаах күн күндү бухатыыр иннигэр чорос гына түстэ да, тыын быҕанан тыынан, саҕа аҕаарынан саҕаран, сарылыы турда. Аһуотааһа, аһуотааһа, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр, тойон богдо убайка, туон күһэҥҥээһэр, даһараала буолуохтун, дьэһэ аһалараҥҥы дойду, дьэһэ эһэ аттааҕа. Суордаайа хара бухатыыр, Сандаара Куону уоран-таабан бардаани Аһан уһу киирэн, сыырдык тыынан, быһы ааһан үһү, үһүрүн тыынан, эһэр үһүн үһү диэн айдаара турда. Ону истэн Күөнэ көҕөччөр атын үрдүгэр мэнэстэн, соҕуруу халлаан уотун диэки сурда-сурда турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр, аллараа дойдуга астарын айаннатан, адьырҕа адьарай уолун аттааҕа Суордайа хара бухатыыр иннигэр чарыс гына түстэ да, онно тыл үөтэн тылла-хабылла турда: «Дьээһээ, баһаа, дьээһээ, баһаа!» Аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ Сырдайа хара бухатыыр, Сандаара Куону уоран-талаан аҕалбыккын, тиэрэ уура сытыаран, көхсүгүн искин тыыран, умса уура сытыаран, көхсүгүн дьөлүөм. Биэр түрдэнник Сандаара Куону көҥүл өттүгүнэн биэрэн ыыттаххына, оччоҕо хара тыыҥҥа харыстыам этэ диэтэ. Аны истэн суордайа хара күтүр өстөөх алтан аалыытын курдук тибирис гына түстэ да, 9 илии тордохтоох нуурун ньолоҥнотон, 7 илии кирдээх сирайын килбэннэтэн, сыыр быстыбытын курдук сарайын туһаайан, сатала суоҕунан тоҕо бара турда. Арчаал артатайаҕалааһар, күүстээх уохтаах күн күндүлү бухатыыр Этэр тылбын истэн тур эрэ хойдоон, Сандаара Куону анаммытым алталаахпыттан, сураспытым уоннаахпыттан Хайга сытар хатын аастаары, тэллэххэ сытар кэргэн гынаары тиэйэн кэлбитим. Аны охсуһан ол-бу буолан урууну уһаттаххына, арайгын табыллыам, ууһун унуоххун урусхал оҥоруом, аны айдаар хайдаан диэн арылыы-сарылыы турда. Иннэ диирин кытта үөхсүүлэрэ бүппүт дьон быһыытынан тохсон курдук суулана түстүлэр, саанньах курдук суулана саптылла түстүлэр. Бу маннаах суһуу улахана олохтоммута, айдаан ааттааҕа атахтаммыта. Абааһы уолун Абааһы уолун тимир алын күүһэ алларыйда үөһэ күүһэ өһүннэ Аппа сиргэ ат буолан ылла, томтор сиргэ тобуктаан турда. Сэттэ сиринэн сиикий баастанна, 9 сиринэн тохтор баастанна. Күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр. Дьарай уола суордайа хараны умса быраҕа түһэрдэ. Үрүҥ сүнньүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөөн, өлөрөн, өһөрөн кэбистэ. Күн ый ыһыаҕы оҕордо, өстөөҕүн өһөрөн, Өрөгөйө үрдээн, састааҕын самнаран, саргыдьаабыта салаллан Аны Василова тимир килиэдьиэтин тиириктээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн Сандаара куобарахсаны быыһаан таһаарда. Күөнэ көҕөччөр үрдүгэр мэнэстэн Төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр, иитиллибит ийэ сиригэр, аналлаах алааһыгар сиэллэрин дьигитэн, астаран айаннатан, уннарын оҕустаран, сиэллэрин дьигитэн тиийэн кэллилэр.